tenor Rafał Karasiewicz. I to był burmistrz Tomasz Leszczyński. Słuchajcie, kochani, 19 spotkamy się w NFM-ie, gdzie będziemy śpiewali naszą najnowszą pieśń ESK jest w nas. Nie zdradzimy refrenu ani nic. Wystąpił dla was chór komentujących wrocławian. Pod przywództwem Tomasza Leszczyńskiego, w aranżacji Rafała Karasiewicza. Że jest fajnie, pomyśl o deadline'ie. Proszę Państwa, bardzo modne jest przy okazji Święta Niepodległości wynurzanie się ze swoimi wewnętrznymi emocjami. Chciałem Państwu powiedzieć, że kocham Rafała Karasiewicza. To jest mój coming out.